Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi, aijja 27 tarík, 6 mac, 2025. Aijja kessú Mog bagi ókkole becadiyar Bangladecór kessú senabahini ókkolor uore emzam diyóre ar becabeci engilla armir uggwá komandar ar Mog bagir torfóttun mari félaiye de inor babote. Ar yar baade Busidong hárir modde becabeci Rohingya koumor uore din bodin zulum goredde inor babote ar engilla kessú bidecór hóbor hoiyum buli aca gorir. Foillar sátor modde Bormar modde ziín niki terrorist Mog bagi ókkole Rohingya koumor uore din bodin hámla gorí aiyér de ar engilla zulumore bordac gorí nofariyóre Rohingya ókkol wafes zeçé sára fa éçe zai zaiyóre sára lor goidde yiánor modde Rohingyar górbari ókkol beggúne hárai feledde yiánor modde becabeci Rohingya ókkol ferecani zahér goijjé. Ar engilla din bodin Rohingya ókkolore Mog bagir torfóttun óiya noiya bazai di diyóre thiañ foicá ókkol uddár edde yiánor modde kessú Rohingyar becadiyar engilla oinno oinno decór modde zaibálla buliyóre ar engilla foran basile base, nobasile nái buli hoiyóre Mog bagir zulumor bordac gorí nofariyóre ze zeddúr fare eddúrot zaiyóre sára loi zai goidde yiánor modde becabeci Rohingya ókkol hálelane moredde yiáno sáf gorí zana giyé. Ar yar baade ziín niki engilla Mondure saide yó becadiyar engilla kessú Rohingya ókkolore din bodin engilla Bangladecór modde loizai loizai thiañ foicá ókkol loi loiyóre fargarai der hoódde yiáno sáf gorí zana giyé. Ar engilla din bodin Mog bagir torfóttun hámla ókkol gorí ailé yó kintu Rohingya koumor uore. Ar yar baade ziín niki engilla Mog ókkole engilla ziín niki zulumor cíkar boniyóre becadiyar engilla Mog bagir torfóttun Arkan hoódde yiánore kobza gorí faillé yó kintu Arkanor bútore Rohingya asé de ítarar uore cánti nái, becadiyar engilla Rohingya koumor uore din bodin zulum goredde yiánor modde Rohingya ókkol becabeci ferecani zahér goijjé de yiáno sáf gorí zana giyé. Aró yar baade ziyán niki engilla Yongchongor ziyán niki Hommura fara asé, yiánottun engilla sairgúa manúicore dóri loigiyé goi, duwá mela fua ar engilla duwá uggúa atbucca manúic ar uggúa juwan fua. Yiáno engilla hóbor mote leikké de íntu zana giyé. Ar zibá engilla Muhammod Johar ar zibá niki fua asé, ibár nam óilde Rohimullah. Ar zibá maiyafua ar uggúa Setara ar uggúa nam Nunnuar Begom. Ítara sairó zonore Mog bagir torfóttun engilla thiañ foicá asé buli hoiyóre ítarare Hommura farattun loigiyói de yiáno tará femilir membor ókkole zanaiyé de yiánore yó zana giyé. Ar engilla becadiyar tarár femili membor ókkole sual goijjé ar ratiya engilla 10 bade aiyóre engilla taráre loigiyói de yiáno sáf gorí zana giyé. Engilla óile Arkanor bútore Rohingya ókkol táki faribó de yiánore acá nodekédde. Yiáno kessú Rohingya ókkole RRI TV News or modde ferecani zahér goijjé. Aró yar baade ziín niki engilla Waicilla farattun ze kessú manúic ókkole eçé golai dil de hát gorí ítarare engilla wafes ar motta uçí zaitogói hoiyé ar ítarare farar modde zodi manúic lofaiyé de ói tákile ítarare cáñte cáñte guli goríbo buli hoiyóre Mog bagir torfóttun farar maincóre húciyari diyé de yiáno sáf gorí zana giyé. Aró yar baade ziyán niki engilla Fuimmalir Hálsila fara, baade ziín niki engilla Fuimmalir Hálsila fara hoódde zaga yiánottun engilla tinnúa Rohingya báiye engilla becadiya murar modde gas saitto giyé de, e thaimor modde kessú Mog ókkole engilla ali hásorot goríyore taráre íntun ekzonore baijjai sáf mari félaiyé, ar duizonore baijjaiyóre lac goríyore ítarare engilla dhangurar modde félai diyé, kintu becabeci Mog bagir bol loiyóre tará becabeci Rohingyare gair komi engilla zasé, ettefak giya zasé, becabeci engilla ali hásorot gorónor zoriya becabeci manúic ókkol engilla din bodin maredde yiáno ar ítarattún net notonor zoriya din bodin Rohingya koumor hañsé engilla bidiyó dóribo sóbi ókkol ar engilla bála bála riport ókkol ar ziín niki maincóttun íngilla bi mosiyot asé, iínoré duniyar koumor báiyaindóre íngilla hóbor zanai nofaredde, yiánor modé Ruáingga koum ókkol becá beci ferecanir modé. Ar íngilla din bodin Mog bagiye zulum gorédde óile ar íngilla becadi ar Amerikanor fous ókkol loiyóre din bodin íngilla becá beci zulum gorér. Ar yar baade ziín niki Amerikanor fous ziín 120 zon foijjonto Arkanor bútore góille de ar íngilla Mog bagi loiyóre miliyóre taráre íngilla training ókkol ar íngilla taráre zingilla drum ókkol, taráre hátiyar ókkol zingilla goríyóre taráre especial gorí íngilla modot gorá foré, íngilla modot goríbolla Amerikanor torfóttun wafes Arkanor bútore becá beci tará góliyóre hálot ókkolóre becadi ar íngilla tará surot ókkol oinno dhilla sistem goríbolla buliyóre ar íngilla Mog bagire hátot loiyóre Mog bagir fúañti sáñt táki baade Amerikane ziín niki defense force Amerikanor íngilla government army general asé, ítarar torfóttun becadi ar Arkanor bútore íngilla tará loiyóre mili ham gorí zaibolla buliyóre din bodin íngilla kucíc gorédde yiáno zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla Amerikane íngilla Ruáingga koumor uore din bodin íngilla becá beci íngilla zulum goríbar cekayat gorédde ar íngilla inkar gorédde, yiánor modé becadi ar Amerikane furafur Mog bagire saport gorí ar Mog bagiye Indiyar uddá miliyóre ar íngilla becadi ar íngilla Mog bagire sáñt di becá beci thiañ foicá dholar ókkol íngilla Mog bagire modot gorónor zoriya din bodin Ruáingga koumor uore zulum gorí aiyér ar íngilla Arkan hódiyanóre ítarar torfóttun kobza goríyóre wafes Mogor decóre ar íngilla Amerikane Mog bagi ókkolóre íngilla zaga Arkan hódiya yiánoré becadi ar tará larái goríyóre kobza gorí luwa foredde tákile Amerikane íngilla larái goríbolla buliyóre Mog bagi loi uddá miliyóre ham gorí zaibolla buli tarár torfóttun din bodin kucíc gorédde yiáno sáf gorí zana giyé. Ar becá beci íngilla Mog bagiye Ruáingga koumoré Arkanor bútore ekzon uddá tákibolla ítararé cúzuk nodibó de yiáno sáf gorí zani zaileyó kintu duniyaittú miliyóre Amerikaré saf diyóre ar íngilla Mog bagir thuaimma neng asé de ítaré dóriyóre furafuri íngilla duniyar intarnecenalor modé zedún niki lebelot ham gorédde asé ítarattu becadi ar Mog bagir thuaimma nengare dóriyóre furafuri íngilla becadi ar sáza dónnan ar íngilla dui lombor, ar lombor ziín niki military government Min Aung Hlaing asé, ítaré joldittú joldi ICC modé ziyán niki warning ókkol bair goijjé, ICC ye honókkan duniyaré ar ítaré dóri action loiyóre duniyaré dahái nofaré de yiánor modé kamiyab no óde ICC yiánor modé becá beci yián ICC r fura gollot buli hoiyóre kessú international uggwá High Commission ma Mi Bi Sela hóde íte íngilla duniyaré ítarar Twitter modé lekí zanaiyé de yiáno sáf gorí zana giyé. Aró yar baade Bangladecór modé ziín niki terrorist Mog bagi ókkole Bandorbonot uddá náikasóre guñça Bangladec miliyóre wafes Mog bagir torfóttun íngilla horotal demand goríbolla buliyóre ar íngilla tará fozzatoré tuaibólla buli ar íngilla becadi ar Indiyar sáñt loiyóre, Amerikanor sáñt loiyóre wafes ítarar torfóttun Mog bagiye ar ehón Bangladecór zonogonor uddá hókumotoré becadi ar enzam dedde yiáno sáf gorí zana giyé. Ar íngilla aziya yó foijjonto uggwá dhoóñr army commander zibá asé, íngilla Bangladecór focacon ar senabahini zibá fodán asé ibáre yó ar íngilla uggwá commander ce fuille ibáre becadi ar íngilla Mog bagir torfóttun becadi ar taráre ar íngilla guli gorí mari félaiyé ar íngilla operation solonor zoriya ar íngilla átiyar bisedde íngilla kessú Bangladecitta báiyain ó ar íngilla kessú hátiyar bum ar íngilla dhoóñr dhoóñr main bum ókkol banade ar íngilla becá beci Mog bagir fúañti sáñt tákiyóre ham gorí zadde ar íngilla Mog bagire hátiyar bica kina gorédde iínoré Bangladecór hókumotor torfóttun operation solonor zoriya tará sair fañs, sair zonoré gereftar goijjé ar íngilla Mog bagir íngilla tin zon ar íngilla pablik ar musolman íngilla só zon foijjonto Bangladecór hókumotor hátor modé ítara becadi ar operation solonor zoriya ítara gereftar goijjé buli hoiyóre Bangladecór zibá niki íngilla midiya asé ibár torfóttu lekké de yiánoré sáf gorí zana giyé. Mog bagi ókkole muúmikká íngilla Bangladecór modé íngilla becá beci senabahini ókkol mari féler ar íngilla fulic ókkol mari féler de yiánor modé báiyain añárar zedún niki musolman kolma foijjé de musolman bái boinín asó, onorá joldittú joldi Mog ókkolóre, ziín niki Bangladecór Mog ókkol asé, ítarallá demand ókkol tuló, ar íngilla añárar Bangladecór senabahiniré maijjé de yiánolla buli añárar Ruáingga óite ar íngilla Bangladecór báiyain óite becadi ar íngilla añára duniyattú bisar sar kiyólla añárar Bangladecór senabahiniré maijjé de yiánolla buli añárar torfóttun becá beci añára guccá zahér goijjí Mog bagilla ar Mog bagiré ze zeddúr fare eddúror modé onorá zingilla sáza diya fore íngilla di zaiba. Kiyólla hoilé Mog bagi ókkole añárar Bangladecór focáconor dingilla zulum gorí aiyér de yiánolla buli añárar torfóttun íngila Mog bagi ókkolóre inkar gorí de yiánoré yó añárar torfóttun zana giyé. Aró yar bade íngila beca diyar ze niki íngila Indiaye beca diyar, íngila Mog bagiré ar beca beci malfottor saport ókkol dedde, ar íngila suru saman ókkol foóñsai dedde, ar yiánolla bóliyoré kissú Mog bagi ókkolóttu ehón íngila musolmanoré beca diyar íngila zulum gorí aái faribó, ar íngila mari faribó de yiáno lasta gorí dedde, zibá niki Indiar montiri asé, itar torfóttu ar íngila Amerikanor ziín niki armi jeneral zibá Donald Trump asé, itarar torfóttun furafuri íngila beca diyar íngila ziín niki íngila Mog bagi asé, itararé furafuri sáñt der. Ar íngila óile Mog bagir torfóttun muúmikká Arkanor bútore ítara nize baze dhimokresi faiyé fán gorí tará decoré wafes aró dhíla tará kobza gorí Ruáingga musolmanoré nam nicána de tákito nodibó de yiánoré sáf gorí zana zaileyó kintu hoón Ruáingga koumottú zedún niki ekthibis asé, itará ehón beca diyar ziín niki ham ókkol gorér, itaráttu furafuri Arkanor musolmanolla bóliyoré diyan dóriyoré ar íngila duniyaré íngila zanaibólla bóli ar íngila tará loi ham gorí muúmikká ziín niki tará Amerikane ham gorédde aiyér, Indiaye Bormar modé ham ókkol gorédde asé, iínoré zoldittú zoldi bondó gorá foribó. Ar íngila bondó gorí aiyédde tákile Ruáingga koumor honódin azadi faibor acá asé. Zodi íngila Ruáingga koume zodi ettefak sáte boni nuaiyédde tákile nizor decór modé wafes firi zaite íngila nizor maa baf, nizor fuañijja, nizor nizora ar íngila beca beci kemor modé íngila tináitta góror modé táki di beca beci Ruáinggattú din bodin íngila behana gorá foribó de yiáno sáf gorí zana giyé. Ar íngila zodi zobana ódde tákile Ruáingga koumor hálot beca beci Arkanot zaite beca beci muckil óibo. Ar yar dormiyanor modé ARSAr torfóttu dó ar íngila ARSAr torfóttu Islam man Nobi Hussainor gurubor torfóttun beca diya tará íngila Mog bagi loiyóre hámla goríbolla bóliyoré ar íngila tarár torfóttun íngila furafuri toiyari lodde dahá zar. Muúmikká íngila tará ettefak sáte ham goríyoré Arkanor bútore Mog bagir ducmon ókkolóre ar íngila beca diya tará tiní dhaiyar torfóttun beca diyar íngila hámla gorí zaibolla íngila kissú Ruáingga koumor hañsé dawot dedde ar íngila mocora dedde yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Beca beci íngila kiyólla hoilé Ruáingga koumor uore din bodin íngila zulum gorí aiyédde ar íngila militariye beca diyar íngila din bodin ar íngila beca beci zulum goijjé ar íngila yá foijjonto Mog bagir torfóttu zulum gorí aileyó Ruáingga koumor uore honó cánti nai de yiánolla bóli beggún íngila zedún niki hátiyar dóijje de añárar Ruáingga bútottu zetuwa farti beggún Ruáingga bái boinain ar ítararé beca beci saport ókkol goró ar íngila Mog bagi loiyóre muúmikká ham ókkol gorí faribón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.